Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Закәандарыла анаркотикатә маҭәашьарқәа рыҭира аҿагылараз апарламенттә еилакаҿы ирзыӡырҩын азнихьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Изыхҟьозеи агәаранқәа рышьақәгылара атәанчахәы анроуа амш аҽны? Ҳҭыжьымҭа анҵамҭа ҷыда. Русеицура азҵаара иалацәажәеит. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рдипломатцәа қәыԥшцәа реиԥылара. Закәандарыла анаркотикатәи арҩашьыгатәи маҭәашьарқәа рыҭира аҿагыларазы Аԥсны Жәлар Реизара аҟны иаԥҵоу акомиссиа имҩаԥнагеит аилатәара. Уи иалахәын аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи апрокуратура ахадеи рнапхгара. Аԥсны иуадаҩу акриминогентә ҭагылазаашьа аҭышәныртәалара иазкыз азҵаарақәа ирылацәажәан. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иахьа имҩаԥысыз аизараҿы азинхьчаратә усбарҭақәа русушьа ахькәадоу иахҟьаны акадрқәа рыԥсахразы азҵаара рықәдыргылеит. 12 июля, как вам известно, 2017 шықәса ииуль мзазы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахь ашәҟәы ҳашьҭит. Адепутатцәа ргәаанагарала, азинхьчаратә усбарҭақәа русушьа аиӷьтәразы акадрқәа рыԥсахра хымԥадатәуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Акомиссиа имҩаԥнагаз ашьауӷатә усқәа рҭҵаара ашьҭахь агәрамгара ааҳарԥшуеит амчратә усбарҭақәа рганахьала. Аԥсны апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Шсоу Какалиа иҳәеит, ацәгьоуҩы идырҵо ахара аарԥшразы афактқәа нагӡаны иахьырзеизымго иахҟьаны аусеилыргара ишахәҭоу ишзымҩаԥымсуа атәы. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо ацәгьоуцәа ракәзар, урҭ ҭела рыҽрымардоит изаадырхәо. Иахьазы ас еиԥш иҟоу аметод зхы иазырхәо рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы алшара ҳамам, иҳәеит аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Игор Каванов. Жәлар Реизара адепутатцәа изларҳәоз ала, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа иааныркылеит ҩыџьа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рылазырҵәоз ацәгьоуцәа. Ицоит аусҭҵаара, иҳәеит Игор Каванов. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Рауль Лолуа ажәалагала ҟаиҵеит анаркотикқәа рылазырҵәо ауаа иахьырхәлазарц ашықәс рацәа рықәҵаны, мамзаргьы рыԥсы ҭанаҵы аҭакра рықәыршәаны. Рауль Лолуа иҳәеит, ишаахәатәу хәышықәса рыҩныҵҟа арҩашьыгатә маҭәашьар уаҩы ишьа ишалоу гәазҭо амыругақәа, анаҩсан урҭ ауаа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рахь ирыдрымкылаларц. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа раԥхьаӡа акәын Аԥсни Урыстәылеи рыдныҟатәи аусқәа рминистрраҿы иҟоу адипломатцәа ҿарацәа рхеилак аконсультациа мҩаԥнагеит ҳтәылаҿы. Аԥснытәи адипломатцәа қәыԥшцәа рхеилак иалоуп адныҟатәи аусқәа рминистрраҿы аус зуа аҿари Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи. Уаанӡа Аԥсни Урыстәылеи рдипломатцәа ҿарацәа рхеилак алахәылацәа реиԥыларақәа мҩаԥыргалон Москва ақалақь аҿы. Аԥсны имҩаԥгаз аконсультациаҿы излацәажәоз азҵаарақәа ирхадан аҩганк рҟынтәи алахәылацәа Шәача имҩаԥысраны иҟоу аҿарацәеи астудентцәеи адунеи зегьтәи рфестиваль аҽалархәра. Иара убасгьы адипломатцәа ҿарацәа жәларбжьаратәи рассоциациа аԥҵара азҵаарагьы шьҭыхын. Иара аконсультациақәа рҿы ҳара ҳрыхцәажәоит еиуеиԥшым азҵаарақәа. Анаҩсантәи аԥеиԥш, Аԥсны адипломат ҿарацәа рхеилак анаҩстәи рԥеиԥш, анаҩс рхы ахьаладырхәыша уҳәа убас иҵегьы еиуеиԥшым атематикақәа ҳрылацәажәоит. Раԥхьаӡа акәны хықәкыс ирымоуп ҳаизыҟазаашьа аизырҳара, насгьы ҳаимадара аиӷьтәра анаҩсантәи ҳаиԥылараан иаҳа иааигәаны, иаҳа мамзаргьы ирҵауланы азҵаарақәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳрызнеиларц азы. Аконсультациа ахыркәшамҭаз адипломатцәа ҿарацәа рхеилак имҩаԥнагеит астолгьежь. Уаҟа иазааҭгылеит ҳаамҭазтәи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рсистема аҟны аинформациатә шәарҭадара акрызҵазкуа ахәҭаны ахәаԥшразы ишазнеитәу азҵаара. Амза 18 атәанчахәы анроуа амш аҽны аҵәахырҭатә банк аҟәшақәа рҿы атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Уи аҽны абанкоматқәа рҿы агәаранқәа шьақәгылоит. Уи еиҳарак изыхҟьо абанк аҿы аԥара аҟамзаара акәӡам, ауааԥсыра аԥара иахьыргәаҟуа ауп рҳәоит абанк аусзуҩцәа. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аԥсны иҟоуп 50 нызқьҩык атәанчаҩцәа, урҭ рахьтә 41 нызқьҩык аԥара ҳакарта ала ироуеит. Атәанчаҩцәа аԥара ахьамырхәо абанкоматқәа ракәзар, Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы иҟоуп шәцырак, урҭ рахьтә 40 Аҟәа ақалақь аҿы аус руеит. Ус шакәугьы, есымза атәанчаҩцәа аԥара анамырхуа агәаранқәа шьақәгылоит. Аиҳаракгьы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп актәи амш азы. Атәанчаҩцәа ирҳәоит аԥара иахьыргәаҟуаз иаарласны ироурц шырҭаху, убри азы аԥшра шрықәшәо. Иахьатәи амш азы ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз аҵәахырҭатә банк аҟәшақәа рҿы атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәамызт. Урҭ ирыхәҭаз аԥара уадаҩрада рнапаҿы ирырҭон. Иҳазҭогьы Аснабжение ҳзыҟазҵон, цашьа ианыҳәааит. Акарточкалоума ишыжәго? Акарточкала. Шәалоума? Қо, сыбгәыршәаатәқәо. Иахьа хәлаанӡа ҳамаҵ руеит, ҳамаҵ зуан, цашьа ианыҳәааит, мама. Атәанчаҩцәа ирԥыло ауадаҩрақәа ируакуп абанкомат ахархәашьа ахьырзымдыруа. Аԥара иануҭаху ианаузамымх, уи рыцҳароуп, рҳәон атәанчаҩцәа. Амхшьа ззымдыруагьы ҳрацәаҩуп, уанааиуагь есымша иҟаӡам, аԥара анҭам ыҟоуп. Уажәы иахьа иҟоуп, иааџьоушьаратәы. Ауаа рацәоуп. Иахьа ас имаҷны иаҳԥылеит, аха ауадаҩрақәа рацәоуп. Аҭыхрақәа мҩаԥаагонаҵ атәанчаҩцәа аԥара рыҭара шымҩаԥысуа, агәаранқәа ыҟоу иҟаму ибарц азы аҵәахырҭатә банк аҟәша даҭааит Амилаҭ банк аиҳабы Беслан Бараҭалиа. Иара иҳәеит, иахьазы атәанчаҩцәа ааины абанкомат аԥара ҭамкәа ишыҟамло, инҵәацыԥхьаӡа ишхадырҭәаауа. Абанк аусзуҩцәа ирҳәоит, аԥхьатәи амш азы ауаа рхыԥхьаӡара рацәазаргьы, аҩбатәи амш азы иаҳа ишмаҷу, ирыдҵаало зегьы рԥарақәа шрырҭо атәы. Иахьа икәаԥӡа иааиуеит, аба ишыжәбо еиԥш, иааиуеит, аԥара раҳҭоит, очередьгьы ҳамаӡам. Иҩнало зегьы аԥара ираҳҭоит. Ибзиоуп иахьа, егьырҭ аҭыԥқәа рҿы сыздырам, ҳа ҳҿы икәаԥӡа иааины аԥара ргоит, ишыжәбо еиԥш. Мызкы иалагӡаны атәанчаҩцәа ирзоурыжьуеит 400 миллион мааҭ аԥара. Дара аԥхьатәи амшқәа рзы иамырхәоит 50-80 миллион мааҭ инарзынаԥшуа аԥара. Иахьатәи аамҭазы абанкоматқәа рганахьала ауадаҩрақәа ыҟам. Атәанчаҩцәа аҵәахырҭатә банк аҟәшақәа рҿы рхыԥхьаӡара зырацәоу аԥара аиура иахьахыццакуа ауп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа август 29 ауха илеиз ақәыршҩы иахҟьаны аԥхасҭа иоуит Гәдоуҭа араион аҿы иҟоу акалмаҳа ааӡарҭа аҩбатәи аҭыԥ. Уажә уаҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуа еиликаауан Даур Инаԥшьба. Амшцәгьа акыр аԥхасҭа анаҭеит ари анхамҩа, 7 метр ԥшьыркца инареиҳаны изҵазкуа аԥсыӡ ааӡарҭа аҩар зхыҵны иаҵалеит, иԥсит 250 нызқь акалмаҳа аԥсыӡ, иааидкыланы иугозар, ԥарала уи ахарџь иартәоит 8 миллион мааҭ инарыцны. Аԥхасҭа анҳауа аамышьҭахь амшцәгьақәа аниас, иара амшқәагьы зыцәгьаз ҳаҿын иҳалшоз. Иҳалшо иҟоу убриоуп, иԥсызи инхази еилҳаргон. Уажәшьҭа еилҳаргеит, иаанхаз рҭыԥқәа рҿы иҭаҳҵеит, иаҳцәыԥхасҭахаз ҳрыцқьеит, иқәҳгеит. Аусутәқәа иҵегь ауп, нас аканал ахьеимаҳаз иаҳрыцқьеит. Уажәшьҭа иҵегь уажә аканалқәа аҟаҵатәқәа ҳамоуп, аусқәа уахь ҳхы аархоит. Ҳаԥсыӡ ассақәа иаанхаз абна ижәшәыла иамит. Убарҭ уажәшьҭа еилыхны абри хҭацәқәа иааганы иҭаҳҵоит. Уажә анхамҩаҿ аиҭашьақәыргылатә усурақәа шамахамзар ихдыркәшахьеит, идрыцқьоит алыкь зҭалаз аԥсыӡ ааӡарҭақәа. Иҳәатәуп араҟа рхала акалмаҳа аԥсыӡ шхырхуа, уаанӡа Урыстәылантәи иааргозҭгьы. Абра иҭоу аԥсыӡ маточный иаҳашьҭоуп. Абарҭ напыла иааилыхны, абри в конце сентября ҳалагоит, октиабри, аикра рымҳхуеит, аҷкәынқәа ден иҟаҳҵоит, анацәа ден иҟаҳҵоит, нас ҳа ҳхала ахш аҷкәын аҿынтә иалаҭәаны ихаҳхуеит, анахьхьи ацех аҿы аппаратқәа ҳамоуп, убри анхыҵлак, нас аетап, нас асса ҟаҳҵоит, еилыхуа иҳааӡоит. Ари анхамҩа анапхгаҩцәа ари аҭыԥ ргеит қьырала, убри аахыс ирааӡоит акалмаҳа аԥсыӡ. Кьылала иугозар, 7-8 шықәса зхыҵуа акалмаҳа акы 6-7 кьыла рҟынӡа инаӡоит. Анхамҩаҿы еихшоуп аԥсыӡ ааӡарҭақәа, избанзар зыкапан дуи ахәыҷқәеи џьарак еицҭоуҵар ҟалаӡом, дара-дара еибафоит. Иҳәатәуп убасгьы амшцәгьа ашьҭахь аԥсыӡ ааӡарҭақәа ррыцқьараҿы акыр ацхыраара шыҟарҵаз Бармышьааи Оҭҳарааи. Амшцәгьа ашьҭахь ақыҭанхамҩа аминистрра акомиссиа аԥнаҵеит иҟоу ахарџь ашьақәыргыларазы. Аҭел ҳанасин ҳахь аҽнаҵәҟьа иааишьҭит акомиссиа. Аԥсыӡ иаҳахьыз рбеит, ажурналистцәа ааишьҭит, Гәдоуҭан иҭырхит, ирбеит. Дҳаԥхьан ҳаигеит, актқәа ҳаҩит, иаҳцәыӡыз аԥхасҭа иаҳҳәеит аминистр. Хьаас имоуп, аҳәынҭқарраҿы, аиҳабыраҿы зегьы иназгоит, ԥсыхәа аман иҟалозар ацхыраара шәаҳҭоит. Акалмаҳа ааӡарҭа анхамҩа анапхгара ргәы карыжьӡом, рхала еиҭашьақәдыргылоит аԥсыӡ ааӡарҭа, аха иҳәатәуп ашәахтә иршәу 4-5 мзы иаанкылазар, иаразнак ршьапы ишықәгылоу. Дара еилыркаауеит аҳәынҭқарра ацхыраара рнаҭартә еиԥш уажәы аҭагылазаашьа шамам, уажәы дара рхала рымч еизхоит. Акалмаҳа аԥсыӡқәа ирҿарҵо афатә уаанӡа Голландиантәи иааргозҭгьы уажәы Очамчыратәи анаплак аҟынтә ироуеит. Амала уаҟа иҭрыжьуа афатә ашәага маҷуп. Гәдоуҭа араион Амшын Еиқәа акалмаҳа ааӡарҭа иахьа аус ауеит, амш цәгьақәа ирыхҟьаны иаиуз аԥхасҭа иахәамԥшыкәа. Ас еиԥш анхамҩақәа ареспубликаҿы рхыԥхьаӡара иазҳар, аекономика ашьҭыҵра иацымхраауазар иаԥырхагаӡам. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа инаркны Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟалоит адырраҭара ҿыц «Амилаҭтә економика». Иаразкуп Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа амилаҭтә економикахь иаҵанакуа ахҭысқәеи ажәабжьқәеи рыхҳәаа. Иаҳа инарҭбааны адырраҭара алацәажәаразы ҳастудиаҿы дыҟоуп уи автор, амҩаԥгаҩ, аекономист Арда Џьапуаԥҳа. Арда, абзиара бымаз. Бзиара жәбааит. Арда, хықәкыла изызкуи абри адырраҭара ҿыц? Ҳдырраҭара азкуп амилаҭтә економика, аха ҳара еиҳарак аекономика теориа акәӡам ҳазлацәажәо, ҳара ҳалацәажәоит ҳтәылауаҩ иԥсҭазаараҿы иԥыло аекономикахь иаҵанакуа азҵаарақәа, ауадаҩрақәа, ишьҭаҳхуеит хра злоу, аинтерес зҵоу атемақәа. Уи адагьы ҳара ҳдырраҭара хықәкыс иамоуп иарбанызаалак ишьҭаҳхуа атема ган рацәала аарԥшра, еиуеиԥшым агәаанагарақәа реизгара. Шамахамзар, ас еиԥш иҟоу хра злоу атемақәа аҳәынҭқарратә бызшәала алацәажәара уадаҩуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Бара излабылшеи аартра, ауадаҩрақәа ҳәа акыр бԥылозма абри адырраҭара анеиҿыбкаауаз? Иҟоуп агәаанагара, аполитика, аекономика аԥсышәала алацәажәара уадаҩуп ҳәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы уи зыдҳәалоу атерминологиа, ауаа уиаҟара иахьырзымдыруа. Ҳара ҳдырраҭараҿы апрактика излаҳнарбаз ала, иалшоит иарбанызаалак атема аԥсышәала уалацәажәартә еиԥш. Насгьы абри аекономикатә терминологиа ауаа ирылаҳарҵәартә еиԥш сгәыӷуеит. Уажә иааркьаҿны базааҭгылар сҭахын адырраҭара ашьақәгылашьа. Ҳдырраҭара шьақәгылоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы аекономикатә жәабжьқәа рыла. Нас ицоит ихадоу атема, иаҳҳәап, уажәтәи раԥхьатәи ҳдырраҭараҿы абизнес азыҳәан агәаҭарақәа рырмаҷра. Еиуеиԥшым атемақәа шьҭаҳхуеит, хра злоу, аекономика иадҳәалоу. Уи ашьҭахь ҳара ҳдырраҭараҿы иҟоуп арубрика «Аексперт игәаанагара». Уи адагьы иҳахәаԥшуа ибзиан ҳаилыркаалартә еиԥш, ҳара иалаҳгалеит арубрика «Аекономикатә терминқәа ржәар» ҳәа. Сгәы иаанагоит, ахәаԥшцәа уи аинтерес рызцәырнагап ҳәа. Уи адагьы ҳара ҳаҽрымаҳдоит еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа. Еиҳараӡак еилкаауп, ҳаҽрымаҳдоит, аимадара ҳабжьоуп аекономика министрреи ҳареи. Еиҭах аинтерес зҵоу ҳәа иҟоу ҳдырраҭараҿы, сгәаанагарала, иарбанызаалак атема иадгылоуп астатистика. Арда, иҭабуп, ҳтелехәаԥшцәа, ҩашала шәахәаԥшла адырраҭара «Амилаҭтә економика». Цәыббра 26 асааҭ 18 рзы Аиааира амш инадҳәаланы Владислав Арӡынба игәаларшәара иазку ацикл «Иацы, иахьа, уаҵәы» иацҵо аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысраны иҟоуп алитературатә-музыкатә хәылԥазы. Апроект аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада ифонди Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилаки. Ахәылԥазы ааԥхьара рыҭоуп аҳәаанырцәтәи аделегациа, хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз уҳәа аӡәырҩы. Ахәаԥшцәа ирыдгалахоит аӡәгьы иимбац архивтә кадрқәа. Аинтерес ду зҵоу еиԥыларахоит, хәылԥазхоит, избанзар иҿыцу акадрқәа, макьаназы ицәыргамыз акадрқәа ицәыргахо рацәахоит. Владислав Арӡынба ихьӡ зыдҳәалоу, насгьы зхатә гәаԥхарала иааны иеибашьуаз ҳаџьынџьуаа анааиуази дареи анеиԥылоз, абарҭ аамҭақәа 25 шықәса зхыҵуа аамҭа иатәу акадрқәа абарҭ шәҳарбар ҳҭахуп. Хымԥада, ара иҟалоит ашәаҳәарақәа, ара иҟалоит акәашарагьы, ара иҟалоит зегь реиҳа аинтерес зҵоу ҳәа сгәы иаанаго, Владислав дуӡӡа иаҳаҭыр ала ахьӡ зауз Владислав ҳаԥсуаа рхәыҷқәа зегьы ааԥхьара роуеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз Аиааира амш ныҳәа азгәаҭара аҳаҭыр азы цәыббра мза 29 рзы Мықә ашҭаҿы имҩаԥгахоит аҽырҩра. Аҽазыҟаҵара шымҩаԥысуа атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Мықә ашҭаҿы аиааира амш иадҳәало ауснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы уажәнатә аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Идырхуеит ашҭақәа, ишьақәдыргылоит асцена, иҟарҵоит ахәаԥшцәа рзы атәарҭа ҭыԥқәа, иаздырхиоит аҽырҩырҭа адәы. Ҳара ҳзыҳәан абри аныҳәа реиҳау ныҳәа ҳамаӡам. Ганкахьала гәырӷьароуп, даҽа ганкахьала гәарԥшаауеит, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа ахьҳацым азы. Ҳажәлар ааины игәырӷьарц, аҽыҩра ԥшӡахарц, пату еиқәырҵарц абри ҳҭахуп. Гәык-ԥсыкала бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәарц. Цәыббра 29 рзы имҩаԥысуа аҽтәы спорт хәмаррақәа рыҽрыладырхәуеит Очамчыра араион аҽыбӷаҟазацәа. Аныҳәатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп акәашаратә, ашәаҳәаратә ансамбльқәа рықәгыларақәа. Иара убас еиҿкаахоит еиуеиԥшым амилаҭтә хәмаррақәа. Иҳамоу ажәытә хәмаррақәа абарҭ зегьы амыӡра азыҳәаны, абарҭ рыҳаҭыр ашьҭыхра азыҳәан, аимҵакьачоума, ахаҳәаршәроума, аркьылоума, аԥсуаа зегьы имҩаԥыргоз абри амырӡра азыҳәаны, убри азы аԥшьгарагьы мҩаԥгахеит ара Очамчыра араион аҟны. Иазгәаҭоуп иара убас аныҳәа аҽны амилаҭ чысқәа рцәыргақәҵа аиҿкаара. Аныҳәа иаҭаауа асасцәа урҭ ргьама рбар рылшоит. Ауснагӡатә еиҿкааҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит аныҳәа аинтерес аҵаны имҩаԥысып ҳәа. Иахьа аныҳәа ҳазыхиоуп ҳәа сҳәартә сыҟоуп, Очамчыра араион Мықә ашҭа, амза 29 сентиабр азы имҩаԥаҳго Аиааира амш иахьӡала. Аҽырҩырҭа еиқәҳаршәеит, хымш ҵуеит аусура ҳаҿуижьҭеи, иахьа хәыҷык ҳагуп ҳалгарц аиқәыршәара, ааԥхьа раҳҭоит изҭаху зегьы. Уажәы Мықә ашҭаҿы имҩаԥырго рыцқьаратә усурақәа ирыдҳәалоу ахарџь араион ахахьы иагеит. Амра Зарандиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ажәакала, амш аҭагылазаашьа шыҟац еиԥш иаанхоит. Ҽынла 22 градус рҟынӡа ишоурахоит, аԥша изаатуп секундкала аласра 3-5 метр, 7 метрк рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа қәыӷәӷәареи аҳауа цәаакыреи ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 17, ҽынла 25 градус, Ԥсҳәы уахынла 15, ҽынла 24 градус ыҟоуп, Лаҭа уахынла 15, ҽынла 25. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, Тҟәарчал уахынла 18, ҽынла 27 градус, Очамчыра уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 31 градус, Гәдоуҭа уахынла 22, ҽынла 31 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 23, ҽынла 32 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 22, ҽынла 32 градус, амшын аӡы аҟәандара 25 градус, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп, уи иахҟьаны згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, лассы-лассы шәшьа қәыӷәӷәара гәашәҭала. Амашьынаныҟәцаҩцәа амҩа шәгәы шәҽаныз. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.